Mhm. Ya, ini Widiarini bilang, sebagai sesama arsitek, saya mendukung Kang Ridwan Kamil. Ayo kita beresin Jabar. Ayo kita beresin Jabar katanya. Selanjutnya ada juga ini cuitan yang lain. Ini ada juga yang kaget dengan deklarasi ini. Akun Cika Cikhaka berkomentar, beneran ternyata congrats Pak Ridwan Kamil. Semoga harapan menjadi RK Jabar 1 bisa terkabul dan amanah. Amin. Amin katanya gitu ya. Tidak hanya dukungan, namun ada juga nih netizen yang menyampaikan kekecewaannya. Akun Ilham Raditya nih mencuit, saya sebagai warga kota Bandung menyatakan kecewa atas keputusan Kang Ridwan Kamil untuk nyalon jadi Gubernur Jawa Barat periode 2018-2023. Nah, nggak cuma itu aja Tommy, ternyata ada juga nih hal senada yang disampaikan oleh Nur Reza Pratama. Mantap Pak Ridwan Kamil, moga-moga lancar pilkadanya. Agak disayangkan periode di Bandung belum selesai tapi maju untuk pilkada yang digelar tahun depan. Begitu dia Ya, komentar. prinsipnya euforianya boleh-boleh saja, intinya yang penting pilkadanya lancar.